هلو السلام عليكم. اليوم عندنا الحصة سنة ثالثة متوسط. دونك فرنسية فوالا فرنش. عندنا آخر مرة درنا بيج، درنا الصفحة 14، واليوم قلنا نديرو حصة مع ميس أماني، لكن أماني ما كاشها. إن شاء الله تكون مليحة برك. هذا ما كان. أنفال ما كاشها أيضا. فرح ما كاشها أيضا. أوكي عندنا نعم. رحب كيفاش؟ رحب أيضا لك راقدة متى ما نضج. هاي ميس. هاي أنفال جاد. هاي ميس. هاي ميس. هاي فرح. عمركم طويلة. هاي ميس. وين غادة وين رحب ما كاشها. هاي ميس. هاي رانيا. هاي. دونك كنا نسقسيو عليكم. دونك ما كاش اليوم أماني معنا. قولها أماني سلموا عليك. نعم. ميس بديتو. مازال نستناو فيكم. أنا قلت ما كاشها فرح وأنفال ما بداوش. نو. دونك أماني قال لك ما كاش، هي غايبة اليوم. دونك خلوها معليش. دونك آخر مرة درنا بيج 14. أوكي. واليوم راح نديرو بيج 15. نعم 15 اليوم. 15. أوكي. لا باج 15 نديرها مع بعض. عندنا je lis et je comprends. عندنا 1 2 3 عندنا 4 exercices. اوكي 4 questions أسئلة نجاوبوا عليهم. نعم. هذا منطق ولا كتابي؟ لا هذا ما كاش. قال لك je lis et je comprends. نقرا ونسمع. اوكي. كي يكون منطق لما يكون جيكوت. اوكي ما عندناش écouter، عندنا لي. عندنا نمبر 1 قال لك rapporte une phrase. اوكي rapporte une phrase ce que tu vois sur chaque photo. هنا عندنا 3 فوتو. اوكي. نعم عندنا 3 فوتو وشاك فوتو نحكوا عليها واش فيها. اوكي. ميس ندير الأولى. ميس ندير الأولى. ميس كيف نداير؟ لازم اولا نديرو باي 1 باي 1 هكا. ميس عندنا اوكي اول عندنا فرح، من بعد انفال، ومن بعد عندنا منال. اوكي 3 فوتو. يس ميس. عندنا فرح في first one واش نقولو la première photo. Sur la première photo, on voit un homme qui monte dans une voiture de police. Voilà, un monte. Donc, la première photo, on voit. Ok? On voit un homme. Avec un homme, معليش. Ou un voleur. Yes, miss. Un homme qui monte dans une voiture, voilà, de police, voilà. Miss. Voiture. Miss. Yes. Police. نعم. أنيانا. عندنا قلنا واسمها أنفال. أنا ميس. Yes. ميس نقول. تفضلي. Yes. Sur la deuxième photo, on voit un Sur la deuxième photo, motocycliste. Voilà, motocycliste qui dérape sur la route. Voilà, وش معناتها؟ ميس دير حادث. Voilà. Alors, dans une deuxième photo, ok, on voit, bon, je suis sûre, sûr, voilà. Sur la deuxième photo, on a le deuxième, très. Sur la deuxième photo, on voit, je crois, on voit un motocycliste qui dérape sur la route. Accident. Voilà. Qui fait un accident sur la route. Accident. Yes, on voit le motocycliste. Motocycliste, ok. Bonjour madame. Hi, ça va? Qui? On voit dans la deuxième photo un motocycliste qui fait un accident dans la route. Voilà, pour le qui dérape, pour le faire un accident, ok? Qui a fait un accident. Là qui dérape معناتها مال. ok. يبان هنا يبان مايل. dérape راح نقولوا. ok. dérape sur la route. Sur la route. Voilà. Donc عندنا شكون يقول لي troisième photo. شكون قلنا؟ ميس. قلنا منال. مدام
مدام يس نو قلنا منال تفضلي منال لا عندك جواب لا ما عندكش بده واحد اخر ميس نعم منال راكي هنايا So, qu'est-ce que tu vois sur la troisième photo? ميس نقول نقولها ميس نقولها ميس اوكي شكون تقول لي واحدة أخرى؟ رانيا ميس ولا ميس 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 نو شكون تقول Miss, لي؟ miss, miss. اوكي أنفاس ميس ميس اوكي أنفاس Sur la troisième photo, on voit un rhinocéros mort allongé sur le sol. اوكي سي كوا هذا كيتا؟ يبان بوبوتام لا Non, وش يبان؟ يبان لي بوبوتام لا رينوسيرو رينوسيرو نو سيرو هكا Miss R-H-I-N-O-C-E accent R-O-S. اوكي هذا هو رينوسيرو هذا يشبه هو نوع من البوبوتام نعم alors dans la troisième photo on voit un rhinocéros allongé Allongé sur la route. مسكين sur la route اوكي Allongé, accent. yes sorry yes ما عنديش انا allongé ما عنديش اكسون هنايا صح sur la route عندي كلافي انجلي اوكي دونك سي بور سا ما عنديش انا اكسون اوكي sur la route اوكي هذا هو دونك sur la route اوكي الان واش عندنا نمبر 2 واش قال لك observer Observe ces textes. Comportent des titres. الان واش عندنا قال لك observer ces trois textes اوكي Miss, miss, miss. خلينا نكمل Miss, نعم. miss, miss, نعم. miss, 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 خلينا نشرح miss. اوكي فرح خلينا نشرح قبل wait please so عندنا number 2 observer ces trois textes ok comprend-il des titres ok so عندنا trois textes ما فيهمش des titres الان واش نديرو نحطوا كل واحد فيهم عنوان عندنا 1 2 et 3 donc قال comporte-t-il des titres هادو ما عندهمش des titres واش تقولي لي Hi, Miss. هاي هاي ميا نعم Miss. نعم Miss, لازم نقولوا les noms des مدام textes. chaque texte نديرو باراغراف صغيرة هكاك شغل. ميس اختي بكيتو استا في انا كان ميت هذيك ميس ما سمعتش عاودي لي نقولوا دي بغيف. ميس شحال عندكم لي بيتو هذا وين عندنا 15 مينوت اوكي نحيت المايك باسكو ما كنتش نسمعوا عندنا 15 مينوت بدينا اوكي سو كنا نهضروا بزاف ما نسمعوش بعضنا البعض انفال واش قلتي لي انفال ميس قلت لك ميس لازم نديروا لهم صحة لي ميس شغل ميس نقولوا لي نون تاع لي تخوازيام فوالا اوكي سو اولا اش قال لك نيميرو 2 اش قال لك اوبسيرفي سي 3 تكست اوكي عندنا 3 تكست يعني 3 نصوص اوكي قال لك كومبورتيل دي تيتر اسكو يحملوا دي تيتر اسكو يحملوا كما نقولوا عنوان عناوين واش نقولوا نو ميس نو ميس اوكي سو نمبر 2 قال لك لا كاستيون هي كومبورتيل دي تيتر اسكو عندهم دي تيتر يس او نو هذه لا كاستيون نو ميس يس حنجاوبوا نقولوا نو اوكي هنا ما عندناش تيتر نقولوا نو اوكي لي تكست باسكو لي تكست كيفاش نقولوا لي تكست نو سو نو قال لك كومبران نو كومبورت Les trois textes ne comportent pas de titre. فوالا دي تيتر اوكي ما يحملوش دي تيتر فوالا هذا هو السؤال اللي حنجاوبوا عليه الان عندنا نمبر 3 واش قالت نمبر 3 Y a-t-il des paragraphes distincts dans chacun des textes Voilà. Y a-t-il des Miss, chaque paragraphes texte, j'aime Miss. distincts dans chacun des textes, ok? Sont-ils longs ou courts? واش معناتها واش حاب يقولوا؟ ميس قال لك كل تكست Est-ce que y a-t-il des paragraphes? عنده شغل Est-ce que كاين des paragraphes? Y a-t-il des paragraphes distincts dans chaque texte, ok?
Yes. Okay, so Miss, نعم. So est-ce qu'il y a des paragraphes? chaque texte comporte une courte paragraphe. Voilà, donc les paragraphes حنجاوبوا عليهم. قال لك sont-ils des langues au courtes. OK حنا نشوفوهم sont court paragraphes. OK. Yes. So عندنا Sont-ils? des textes. Chaque texte نقولوا comporte chaque texte. OK. Chaque Chaque نقولوا texte est court. comporte Yes. chaque texte comporte un Yes. cours de paragraphe. Yes, un court paragraphe. Paragraphe طول miss. Paragraphe طول. ما كانش de paragraphe. Yeah, قال لك نقولوا chaque texte. علاش؟ باسكو لي Chaque textes texte comporte un court paragraphe. Yeah, court. Yeah, si vous l'avez court, هكا نقول. Yeah, court. Des fois parce que مي كوتي ما كاينش فرونسي. الآن شكون يطلع معنا تاني؟ Thank you. Miss. لا ماشي انت يا أنفاس. شكون يطلع معنا؟ شكون يحب يطلع معنا؟ عندنا سندس ولا ميا ولا رانيا؟ سندس تفضلي. اوكي عندنا نعم. عندنا نمبر 4 قال لك سي نمبر 4. نعم. جات رحاب. هاي رحاب. number 4 قال لك sais-tu comment on appelle des textes courts qui rapportent des informations sur l'actualité. واش معناتها اسكو تعرفي كيفاش نسميو لي تكست اللي قصار اللي يجيبوا المعلومات على كما نقولوا الحاليه الان. اوكي واش نقولوهم؟ اوكي الان قلنا 100. انا شكون عنده جواب؟ ابار هاي ميس ما تغلق لي المايك. اوكي ما ميس تغلق لي المايك. اوكي نمبر 4 قال لك sais-tu comment on appelle ces textes courts. هذي textes courts اوكي qui rapportent اللي يجيبوا des informations sur l'actualité اللي يجيبوا المعلومات على كما قلت على الحاليا. ميس نعم. ميس يس هذه وحدك. ميس مانيش نسمع. تسمعي فيا؟ ميس تقطع. مين عندك مشكل تاع انترنت؟ اوكي رانيا ومن بعدها عبد الجليل. اوكي رانيا تفضلي. واش سموه؟ قال لك سموه هذه التكست سي تفضلي رانيا. مكاشها إلاف. اوكي إلاف تفضلي. سي كور تكست. C'est court, qui rapportent des informations sur l'actualité. Ce sont des brèves. Yeah, qui rapportent l'information sur l'actualité. Voilà, l'actualité. Sont des brèves. Sont des brèves, yes. كما قلنا مع الأول. Voilà, sont des brèves لأنه ماش معناتها brève معناتها هكا كما نقولوا إنجاز ولا موجز. Voilà, c'est news. اوكي الآن عندنا خلاص كملنا نمبر 4. Yes, we do. Je lis pour comprendre. Again. So, quelle est l'information rapportée dans chacune des brèves? ميس نقرا. اوكي تفضلي. Un jeune motocycliste de 23 années a fait une grève sur l'autorité de Zeralda après avoir reçu un SMS. Very good. So, وش معناتها؟ ميس كنقولوا طفل موتوسيكليست. Yeah. عمره واحد عمره 23 ans. اوكي وش دار؟ a fait un graphe sur l'autorité. فوالا كيقولوا افي غراف شوت معناتها دا اكسيدون. اوكي شوت معناتها دا اكسيدون. فوالا ابري افوار reçu le texto. اوكي sur la route de Zeralda. نقولوا
Un jeune homme, un jeune motocycliste, ok, de 23 ans a fait une grave chute, ok, après avoir reçu, sur la route, ok, grave sur la route de Zeralda. شارع جرالدا. نعم دو زيرالدا يس نعم هذه هي فوالا نمبر 1. الآن نشوفوا شكون عندنا أنفال نمبر 2. ميس ندير الثانية. نعم عندنا أنفال نمبر 2 بعد رانيا ما عندكش كونيكسيون. اوكي شوفوا أنفال. اوكي فرح تفضلي فرح نمبر 2. ميس ندير التكست نيميرو 2. يس بليز قال لك وشنو هي الانفورماسيون اللي تفهم. Un jeune rhinocéros a été abattu par les braconniers dans son enclos du zoo. رينو ميس نعم ميس ندير لا تخوازيام انا. la troisième اوكي un rhinocéros اوكي وش به a été abattu par des braconniers, ok? Le 6 mars. Braconnier. Ok. So braconnier, non. So number 3. وش نقولوا على number 3؟ ميس يا فرح قلت لك يا اخي إيلاف قلت لك Texte 3. Un trafiquant de drogue de Christiania pressé est monté par mégarde dans une voiture de police. Voilà, نقولوا un trafiquant de drogue صح؟ ميس شغل دار حادث ودو لا trafiquant de la police. drogue. Ok, trafiquant de drogue واش دار؟ La drogue. Pressé Miss de Christiania. de Christiania. Christiania, voilà, Christiania. Yes, Christiania. Ok, so Christiania est pressé Sean. Ok, pressé de rentrer chez lui. Ok, pressé Est monté rentrer chez lui. Est monté par mes gardes. Les gardes. Est monté par mes gardes dans une voiture de police. Voilà, ok, dans une voiture de police. Ok, well done. الآن thank you girls. عندنا إيلاف ما جاوبتش وعندنا ميا من بعد. اوكي عندنا إيلاف تفضلي. رانيا. اوكي عندنا ميا. عندنا إيلاف من بعد ميا بعد رانيا. اوكي number 2. Les événements rapportés se sont produits réellement vrai. Why? علاش؟ ميس because مثلا ميس هنا في الأول قال لنا موتوسيكليست 23 ans a fait une grave chute. ميس هذا حقيقية يعني اكسيدون يعني صرا في الواقع. Parce que tout simplement c'est des brèves. ولي brèves كامل هما عبارة على من نيوز. C'est l'information c'est des news voilà. Les brèves كلها المجازة. نعم c'est des news اوكي جاي من الأخبار. اسمك صحيحة. اوكي عندنا ميا نمبر 3 اوكي. وين هي ميا؟ بعدها رانيا. ميس خليني نسكت. ولا تسكتي؟ ميا ما نجاوبش. ثانك يو ميا. اوكي نمبر 3 واش تقولي لي؟ 3. On te basse. قال لك on te base sur chacun voilà on te base sur chacune de ces brèves اوكي على هذه brèves. dites où et quand ces événements se sont produits. ثم هاد لي brèves هاد الأخبار وين داروهم؟ واش تقولي لي؟ Mais le premier événement a eu lieu sur l'autoroute de la Zeralda. Le premier Près d'Alger. Sur la route, Miss, mais sur la route. نقولوا événement. Ok, wait. Événement.
Ok, ok. A So, eu lieu. le premier événement a eu lieu sur la route. L'autoroute. Voilà, sur l'autoroute. de Zeralda. La route de Zeralda. Zeralda. Ok. عندنا le premier. شنو le deuxième? شنو le deuxième? C'était un week-end, mais on ne sait pas lequel. شو كتقال؟ ما كتقال. الدوزيام نقول. كان ما درتيش قال لك لا La قال لك route de et quand ok. Ok, عندنا le week-end dernier. اوكي Le عندنا week-end dernier. Mais Voilà, le عندنا où et deuxième quand. événement. سوا عندنا où et quand. où هو البلاصة Le وين week-end dernier. والكان نقولوا Mais sur le sur week-end. la route. فوالا Où c'était Oh, le le week-end. week-end, mais. فوالا نقولوا sur week-end لا لا mais. C'était le week-end. قولي. Voilà, Au lieu C'était un week-end, sur la mais. route c'est C'est un de week-end. Zeralda. un week-end. Voilà, c'était un week-end. C'est un week-end. Voilà, Mais c'était un week-end. le deuxième événement a eu lieu dans le zoo de Soirée. Dans le zoo. Ah, ok, yes, zoo, voilà, بس zoo تقولهم de. بكل ميس لا أنا تكملها معليش. Soirée, ok, ça soirée, ok. Le troisième. Mais le temps. En Oui. France, Ah, le temps, le yes, sorry, 6 yeah. mars. Le C'était 6 mars 2019. 2017. 2017. mars. Voilà, le 6 mars 2017. Le 9 mars, là, là. Le 6 mai. Ah, le 6, ok, sorry, c'est le 6. L'article, le 9, ou le 6. Ok, le 6 mars 2017, voilà. Ok, le 1. Le troisième, je crois, là. Événement a eu lieu au Danemark. À Danemark. L'événement a eu lieu هاني نعرف. à Danemark. Ok, à Danemark. Yeah. Miss O Danemark. Yeah, Danemark, yeah. Ah, Danemark, yeah. نخزروا Ok. فيه. Le 22 décembre de 2019. C'était le 22 décembre 2017. Yes. سو عندنا le premier, le deuxième, le troisième. Voilà, ده هو, ok. سو هادو هما l'événement اللي شفناهم. Le premier événement نقولوا عليه le premier événement, voilà. Événement. Donc, نعم. عندنا number كملنا number 3. Yes, كملناها. So, Yes. yes, thank you guys. Bon, نديرو الآن واش نديرو؟ page 16. La page. Yes. 16. Ok, la page 16 تحكي je relis pour mieux comprendre. Again. So, je relis pour mieux comprendre. شكون عندنا؟ عندي محمد الهادي. نخلي الباقيين ما جاوبوش. اوكي الباقيين please be quiet. اوكي سو عندنا محمد الهادي. مخالفة. سو مخالفة. محمد الهادي. سندس. اوكي لا هنا محمد الهادي. او نو محمد الهادي ومخالفة. هنا مخالفة. عبد الحق. تمش خلفها ميسنجر بلاستو. لا خلي ابو خلفه يجاوب. ابو خلفه عنده جواب. ابو خلفه عبد الحق. وهنا عبد الحق. ابو خلفه. Text 1, text 2, text 3. Ok, ça واش نديرو؟ قال لك la première قال لك je dis pour mieux comprendre. Text 1 on va répondre chaque question. صح؟ So ندير page 15. Ok, page 15. ميس لا باج تاع لي تكست. Yeah, text 1 دوك نجيبها. Yes, text 1 عندنا هذا. هذا text هذا هو text 1 هذا. راكم تشوفوا text 1 ويبان. Yes. Yes, Miss. Yes. Yes. Donc ابو خلفه عندنا نمبر 1. قال text 1 قال لك؟ قال لك باللي premièrement quelle est la cause, ok, de l'accident.
نبدأ ميس. محمد تفضل. اوكي نمبر 1 قال لك quelle est la cause de l'accident. شكون يخربش؟ La pose de téléphone portable sur la route conférait le SMS à... Voilà, donc Hi, en Miss. gros, le high moto a été l'origine de l'accident. voilà, a reçu un SMS, ça? Voilà. Yes, miss. نعم. Donc il a reçu un SMS. Qu'il a reçu un SMS, c'est moi qui a accident, ok? Yes. Il a reçu un SMS et c'était la cause de l'accident. Voilà. Parce qu'il a consulté le SMS terre. Number 2 قال لك justifie la réponse. Ok, هي justifie la réponse. نعم. Hi, miss. Hi. Miss. نعم. Ok, so عندنا que penses-tu du comportement de ce jeune motocycliste? Miss Yo. عندنا مخالفة non؟ قولي عنده الحس ديال ميوت باك راني عندك الحس ديال باك ميوت اوكي؟ مكاش مخالفة؟ Miss Joe. اوكي إلاف بعد أنفال اوكي عندنا إلاف. Number 2 que penses-tu du comportement de ce jeune motocycliste واش نقولوا؟ Je pense que ce comportement de ce jeune motocycliste était très imprudent et le même temps était très dangereux pour la vie de ce jeune et les autres hommes. So, je pense que ce comportement était Très imprudent. très imprudent. So, très imprudent, c'est ça? Yes. Ok? Yes, miss. نعم. So, très imprudent, c'est pour ça qu'il a تما ما يحاذرش اوكي ما يشوفش مليح سي بور سا il a fait l'accident. سي بور سا يقول لك ما لازمش مش ما يستعملش التليفون في لا روت. Yeah. Très imprudent, voilà. Miss était Mais c'était le texte 2. مش نقرا prudent pour la vie Aliane a le texte 2. des autres hommes. Dangereux. Ok, ça, نقولوا parce qu'il était dangereux, ok? C'est pour ça parce que quand quelqu'un est imprudent, il est dangereux pour les autres. C'est pour ça. Il est dangereux pour les autres. نعم. Miss جاوب. اوكي عندنا اخذنا انفال سوري اخذنا انفال بعد فارغ اوكي سو انفال لا troisième question. Miss, t'as texte. قال لك quel conseil donnais-tu aux motocycles pour éviter l'accident de la route واش نقول له؟ Je leur conseille d'être prudents sur la route et de Ça. ne pas consulter leur téléphone. So, je leur Miss conseille نعطيك إيميل. Miss نعطيك إجابتي. قول لي je leur conseille de نعم كمل نعم قول لي واش عندك؟ N'utilise pas le téléphone portable sur la route. Voilà, ok, نقولوا n'utilise pas le téléphone portable en conduisant ou sur la route, ok? يعني في الطريق ما تساويش تليفون ماشي مليح. الآن عندنا texture قال لك كي فانس شكون فانس؟ Miss. قلنا شكون عندنا إلاف لا Miss. Yes, miss. يا تفضلي تاكس لا شكون خلي حبي قال قول لي Miss. Vince, un rhinocéros blanc de 4 ans, a été abattu par des braconniers le 6 mars. سو عندنا فانس شكون فانس هو Et un rhinocéros. Blanc de 4 ans. كيش هو رينو دائما نقرا اوكي ار اش اي نو رينوسيرون هكا
RHINOC accent ROS. غير السيرو بلان هذا هو واش به De 4 ans. de 4 ans اوكي مش تقولوا de 4 ans ونحب تاخذ لك السؤال اللي بعده يعني الجواب على abattu par des نقولوا de 4 ماشي 4 ans نقولوا de 4 ans اوكي 4 ans de 4 ans Yes, ميس خاطر ما كانش الاس سوري. de 4 ans هاي ميس. هاي شفت ميا هاي ميا so number 2 قال لك كي لا abattu شكون ميس نو قلنا شكون اخر ابار إيلاف شكون؟ ميس. اوكي ميا تفضلي ميس كي لا abattu شكون عندنا ميا وشكون انا كي لا abattu شكون نقولوا ميس elle a été le deuxième question تاع texte 2 قال لك اوكي نبدا انا في تكست 2 قال لك كي لا abattu قلنا كي شكون فانس هو هذاك الحيوان اوكي كي لا abattu شكون ضربو اللي قالت له Les braconniers. Les braconniers, yes, les braconniers qui l'ont abattu, yes. Alors, pourquoi a-t-il été abattu? Je crois qu'il est. Pourquoi, l'âge? ميس ما جاوبناش على او. ميس بور sorry. Miss dans son enclos du zoo, Miss. Oui? Dans son enclos du zoo. de Twilight. Dans son enclos du zoo. de Twilight. Zoo de Twilight. Zoo, Miss, de Twilight. هكا Twilight. Yes, Miss. Non. Miss THOIRY. R-Y, sorry. R-Y, yes. Okay, so. Miss braconniers هم ال قال لك pourquoi علاش Miss. اوكي إيلاف Miss. إيلاف بعد أنفال pour Il a été abattu pour récupérer sa corne. de la corne, ok. Pour récupérer. Ok, pour récupérer sa corne. De la corne, ok. وش تبغى على corne? ميس القرن نتاعو. يا القرن تاعو فوالا كي نقولوا لي corne تاعو القرن تاعو يس exactement. Donc number 2 قال لك pour quelle raison les braconnages est-il interdit par la loi وعلاش sont interdits par la loi؟ نعم. رانيا بليز عندنا غير إيلاف وأنفال. ميس نجاوب. خلي تجاوب هي. اوكي جاوبي. Le braconnage est interdit par la loi pour protéger tous les animaux de l'extinction et de la disparition. Ok, tous les animaux, ok. Tous les animaux de l'extinction. l'extinction. À l'apostrophe. كيما extinction. اوكي extinction كيما نقولوا وهي كما نقولوا الفقدان باش ما يروحوش. Et de la disparition. ميس. نعم. ميس نقول تاعي. قولي تاعك تفضلي. Il est interdit pour protéger les animaux, surtout les espèces animales qui sont en voie d'extinction, entre parenthèses disparition. Voilà. L'extinction هو الفقدان مثال l'extinction كما نقول عندنا حيوان ما كاش بزاف. اقتراض فوالا اقتراض. اوكي نمبر 3 سؤال لموا قال لك نعم que lui est-il alors arrivé؟ نجاوب. non sorry text 3 okay Comment text 3 okay trafiquant de drogue c'est ميس نجاوب. ميس نجاوب
Mais c'est دقيقة الجواب. ميا. اوكي قال السؤال قبل. اوكي comment les trafiquants de drogue s'est-il retrouvé dans la voiture de police؟ كيفاش les trafiquants de drogue لقاو روحهم في الطوموبيل؟ Le trafiquant de drogue était tellement pressé de rentrer chez lui qu'il est monté dans une voiture de police qu'il a prise pour un taxi. Ça قال لك le trafiquant était tellement pressé de rentrer chez lui. Ok. Le trafiquant était pressé de rentrer chez lui. La Il est monté dans la voiture de police qu'il a prise pour un taxi. Ok. un taxi. Chez lui. Ok, voilà, Ouais. c'est pour ça. Donc, qui a pris. Lui qui est monté. Monté Qui est monté dans une voiture de police. dans la voiture de police qu'il a prise pour un taxi. Prise pour un taxi. Il a pris pour Pour un taxi. Yes. Voilà, parce ما que نقول عن بالك تاكسي. ايش نقول بعدها؟ اوكي الان قلنا Question. الفعل. يس اوكي. Que lui est-il à leur arrivée? اوكي واش صاروا؟ Le malfaiteur a été arrêté. يس le malfaiteur a été. Arrêté. بس الجو اللي بعدها. اوكي يس. نو بليز ميا بالواحد بليز تخيلتي إلاف next. Il De était quoi? De quoi a-t-il été accusé? Il était accusé pour détention et trafic de drogue. Yes. So, il était accusé, ok? Pour détention et trafic de drogue. Pour détention et trafic De drogue. Ok, voilà. Accusé pour, ok. Miss F واحدة في trafic. Trafic. Ah, yes, sorry. Yes. Trafic, elle est circulation. Ok, je معناتها كي ندير هكا، معناتها trafic deux F. مش معناها اللي هكا يهرب في الدروغ. لا لا voilà, ok. Trafic en français, c'est trafiquer, صح. لكن en anglais, شو c'est trafic هكا؟ En English معناتها circulation. اوكي؟ ميس شنو السؤال ميس؟ ما كنتش نسمع كان لا لا تتكسر. هذه الكلمة هذه ترافيك بهذه الكلمة بدبل اف. اوكي دو اف. ان انجلش معناتها ترافيك معناتها سيركيلاسيون. اوكي هذا كي تحكي الاف مع ترافيكي. اوكي سو ترافيك هذا. نعم الان so we did this and this is done. اوكي الان قال لك relève dans les textes 2 et 3 des mots appartenant du champ lexical de Delhi. وش معناتها؟ ميس نجاوب على ولا؟ لا وش معناتها؟ فهميني قبل وش معناتها؟ ميس دالي حادثة. Relève dans le texte 2 et 3 des mots appartenant au champ lexical. ميس من عائلة تاع ديلي. ميس دالي معناتها أنا ميس حادثة. اوكي الجملة تفتحها زيها. كي نروحو 2 3 واش عندنا؟ سو عندنا واش عندنا 1 نقولو لي مو abattu. عندنا abattu braconnier and commis. مازال commis فوالا. وفي التكست 3 هذا في التكست 1 حشيش. حشيش ميس HASCH حشيش يا لا دروغ. انا Mais ça fait le texte deuxième pour la deuxième. يا حشيش لا دروغ. La ligne 2. حشيش اوكي. arrêté et détention détention ou drogue. trafic de drogue. Yes.
اوكي سو عندنا arrêter, حشيش arrêter, détention, drogue. Les Détention, quatre. trafic, drogue. Trafic, Trafic drogue. de drogue ou détention, arrêtez. Arrêtez. arrêté et détention voilà Donc, détention, trafic, Détention ou drogue. yes détention voilà لا apostrophe sorry نعم Le deuxième 3 et le troisième 4. ميس نقرا troisième. اوكي قال لك لو دي 2 او دي 3 احنا درنا بزاف معليش اوكي سو درنا هذه هما اوكي عندنا السؤال الثاني صح السؤال الثاني ايش قال لك اوكي سو السؤال الثاني قال لك quel est le temps dominant dans les trois textes justifie وعلاش ميس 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 ميس. اوكي قال لنا واحد باش يفهمنا اوكي ماشي كاملنا هذو اوكي سندس ميس. Le temps dominant dans les six textes et le passé composé car les événements ce sont des rôles dans le passé sont terminés. le passé composé Yes. ميس على خاطر car ميس c'est les événements déroulés dans le passé et Dans le sont passé. terminés. c'est voilà on le passé simple ok ça déroulé dans le passé et sont terminés Terminés. voilà l'action est Terminé. terminée classe ok الآن عندنا number 3 قال لك remplacer l'expression en gras dans le texte 1 par un mot de même sens يعني نديرو السينونيم تاعو le mot هو ميس، à ميس. l'origine Alors Roger. يس واحد يجاوب باش نسمعو كاع بليز واحد باش يجاوب ميس ميس شنو يقول لي ميس اوكي تفضلي ميس هذه الكلمة نغمبلاسوها بواحد شغل مرادف سينونيم. واش نقولوا ميس ميس درت زوز اوكي à l'origine à causer ou à provoquer. voilà à provoquer ميس بسبب فوالا à l'origine Yes. فوالا بسبب à provoquer معناتها بسبب يعني نقولوا à causer à cause ولا à causer اوكي سي كيف كيف سو à l'origine provoquer. هذا هو السينونيم تاعو الان شكون يدير لنا عندنا نديرو اخر سؤال ونحبسو اوكي 10 سو لا واش عندنا لي la phrase suivante عندنا une phrase اوكي redis cette phrase en commençant par this سو شكون يقرا لا phrase هذه شكون يجاوبني عليها Miss. إلاف اوكي question فهميني علاش بليز Yes, miss. Miss كاين هذه الجملة un rhinocéros blanc de 4 ans a été abattu par des braconniers. miss نعاودو نديروها بس نبداو بدي braconniers معناها في الجمع. نعم اوكي En pluriel. miss نقولو des braconniers blancs de 4 ans ont été yes de 4 ans 4 ans ont été yeah abattus نزيدو لها اس abattus نزيدو لها اس. اوكي عاودي اوكي قاي هاي abattu اوكي مثل abattu فيها اس ولا ايتي تكتب او اكسون تي او اكسون. لا عاودي مش اوكي قال لك إتي. فهمتك لما تقولي لي الجمله هذه ايش قال لك هذا الحيوان هذا اوكي بلان دو 4 ans a été abattu par les braconniers ايش معناتها مش معناها صيدوه باغ لي براكونيي. فوالا ça veut dire صيدوه par les braconniers كي تقولي لي صيدوه كي تقولي لي هذه ça veut dire quoi ça veut dire الحيوان صيدوه لي براكونيي وشكون ضربوا لي براكونيي هما يضربوا الحيوان صح يس ميس. دونك هنا كيقولوا دي براكوني لازم الجمله هذه نقولوها راح تكون لي براكوني ضربوا الحيوان ماشي با الكونترير باسكو تقولي لي دي براكوني دو 4 ans ont été abattus كيقولوا ont été abattus معناتها ضربوهم يس سو نقولوا ميس فوالا ont abattu ما نقولوش ont été نقولوا دي براكوني دو 4 ans ont abattu شكون ضربوا هذا اسمه ريونيرون فوالا ما نقولوش ont été نقولوا ont abattu تسمى هما ضربوه فهمتي كيفاه كي نقولوا ont été معناتها تضربوا
ميس هذا الدرس راجعته من قبل ونسيته. يا rhinocéros يا كيقولوا des braconniers de 4 ans ont abattu un rhinocéros, c'est ça? Blanc? Yes. Blanc, ça veut dire quoi? Ça veut dire que blanc. أيضا كاين حاجة كي تقولي لي بلي des braconniers de 4 ans شكون اللي عمره 4 ans؟ les braconniers ولا؟ ميس خرجت لي وعاودت دخلت. اوكي لما تقولي لي les braconniers de 4 ans حنا عندنا ماشي هما فيهم 4 ans حنا نقولوا حوالي 4 ans فيهم ماشي هما. سو نحو دي 4 ans هادو نقولوا ميس يقولوا دي braconniers on a battu un rhinocéros blanc. فوالا دو 4 ans اوكي اللي في عمره 4 سنين. فوالا سي سا يس رايت يعني. سو لما تقولي هذا الحيوان هذا الحيوان a été abattu par هذوما les braconniers. كي نحب نرجع للبراكون نرجعها اكتيف فورم. les braconniers ont abattu هذا الحيوان de 4 ans. فهمتي؟ سو كي تقولي a été abattu معناتها تنضربوا. كي تقولي ont abattu معناتها هما ضربوا. يتبدل. سو récapitulons. واش قال لك en sous-groupe remplissez le tableau suivant pour chacun de 3 textes puis confortez votre travail avec le reste de la classe. سو عندنا هذه ميس هذه نعم ريكابيتولون طويلة. لا عندنا كي كوا او لا نحل تكست وانا. لا عندك كوا ميس ولا تكست 2 وكا. ميس مثلا تكست 1 نقول شكون هو وصرا واين ومتى وعلاه. سو نديرو بوركوا. سو واش عندنا كي كوا بوركوا. سو نديرو بالالوان اوكي. سو بالالوان باش نعرفو. سو نديرو المثال اللون اخضر فور فيرست تكست اوكي. سو جرين فور تكست 1. نرجعو التكست ونقولو قال لك كي. لما نقولو كي واش نقولو؟ لون احمر نديرو احمر. ان جون موتوسيكليست. يا موتو. ميس انا ندير لا دوزيام هي تدير لا بروميير انا ندير لا. سو هي دير تكست 1. كي نديرو تكست 2 واش نقولو؟ تكست كوا. 2 ميس. لا تكست 1 عندنا موتوسيكل. كوا كي نقولو كوا. Quoi a fait une grave chute? Voilà. Sur l'autoroute de Ziralda. Un motocycliste Route. 23 ans. de Ziralda. Ok. Quand le week-end dernier. Le week-end dernier. Enfin, dis des Le textures. week-end dernier, Miss. Miss, le week-end dernier. Bon, tu peux il a please, ok? Le week-end dernier. Pourquoi? Ok. Adna, pourquoi? Car le SMS a été l'origine de l'accident. L'origine. ميس نقدروا نقولوا ميس ثاني اللي زي ان تكستو هنا انا واش حبيت تقولي اوكي سو اكسلي لا لاكسيدون يس اوكي الان عندنا جرين وهي عباره على نمبر 2 تكست 2 انفال بليز غير انفال اوكي وحدها تفضلي ميس كي من ان رينوسيرو بلان دو 4 ans. اوكي نقولوا 20 نقولوا ان رينوسيرو كيف اوكي يس كوا ماذا؟ il a été abattu. اوكي où متى؟ أين؟ Yes. Au zoo de Thoiry dans les Yvelines. Quand? Matin. Le 6 mars 2017. Ok. Pourquoi? Mais c'est pour récupérer sa corne. Okay, very good. Yes. Sorry. Pour récupérer sa corne. Yes. الآن تكستوي شكون قال لي؟ كي؟ اوكي ميا كي؟ ميس ندير. اوكي معاها كي؟ ميس أنا ديري
du hashish. وشنو؟ ان Un vendeur de hashish. Vendeur de hashish. اوكي نو فوندور دو حاش ان فوندور دو حاش قلنا باللي ولا تاخذه الان اسكت غلقة المايك. ميس ندير كوا. اوكي كوا نعم اسكت نجاوبوا. Il était معليش اوكي il était Il était monté dans une voiture de police. Il était. أنا نجاوب. خلاص كملي. معليش ما كانش اللي باماني ديركم حاله اوكي او هذه اكسون اوكي نحو اكسون بعد ندير اكسون اوكي ندير Il était monté dans une voiture de De police. police. اوكي ندير او شكون يشوف؟ دنمارك ودنمارك. Miss Denmark. يس دنمارك دنمارك نقولوا كان لا نوي دغنيير Le 22 Mais c'est de quand, Miss? Le 22 12 de 2017. 2017. 22 décembre 2017 Le 22 décembre 2017. pourquoi C'est du pourquoi? Miss, Miss. Miss pour هنا Miss تقولوا il a été arrêté. Il a été arrêté. Il a été arrêté pour des mentions à trafic de drogue. Trafic de drogue. il a été arrêté Arrêté pour détention attention. et trafic de drogue. ميس الفرق بين هذه الجملة تاع ا اي تي هذا لا باسي كومبوزي والاي تي اللي فاتت هي لامبارفي. voilà l'imparfait هذا الباس simple باس composé باسي كومبوزي. Composé, Miss. voilà thank you voilà merci ويلكم. donc ok الان كملنا هذا اوكي so très bien récapitulons permis ces trois brevets lequel a Mais c'est mal ajouté comme je retiens Yes. les sons. voilà prochaine fois نكملوا هذايا اوكي باس 16 نكملوا اخر كلمتين Mais c'est قاعدة هذه. هاي 7:30 نتعشى دونك نتلاقاو غدوه انجليش كلاس اوكي Yes. اوكي